ensemo eria ya Kisii National Polytechnic omonyega bw'okomoenia omochie principal bwe esukuru eyio oyio noba kagosire obogima bwaye na nigo omoyega oyio okorekana rituko ria rero abwatani ao nigo baikerana ase omoyega oyio ase batoma eng'ora yabo ane igoro y'okomosiria omwalimu oyio ase esukuru eyio ya Kisii National Polytechnic gati y'abarai baikerana ase omoyega oyio ng'amo Nomogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati, omowaziri bwe chisemi Ezekiel Ombaki Machogu. Ngochia engaki echi bono okoborigwa kwarwe gochia ase aborokigwa baeneki buna mbabase gotumekwa nabanasiasa. Eyio nenkwana yaye omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu onyara koboria aborokigwa be esukuru eyio ya Kisii National Polytechnic mbatumekwe nabanasiasa ane mono baeneki na nkorigereria bare mono amang'ana arengete amasomo rituko riokomoenia bono omwalimu oyio oroboti orwo Ase enchera y'oboikeranu nomorikito Juri Kerubo. Nase omoyega bw'okomwenia oyo kabeire omo Chief Principal bw'esukuru ya obobundi ya Kisii National Polytechnic Daniel Nyariki abwo ase abanto abange besokia buna omogabana bw'ecounty ya Kisii Simbarati, omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu na abarai bande abange erio komoa amasikani aye y'omoerio. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake Nigo omowaziri bwe chisemi aire chingaki echio koreta eng'ora y'omorai bw'ense omosike William Ruto, boigo na gotogia egasi engiya ya nyagosira Nyariki akorete ase esukuru eyio. It was done immediately a day after after His Excellency the President was in this particular college. And it is for, for that particular reason that His Excellency the President insisted and said, you cannot take him to another college apart from Kisii National Polytechnic. And I did exactly that. And I'm happy that for the one year that Nyariki has served here since then, as the principal, he had done commendable work. Ase ayio nigo Machogu aira ribaga erio gotebia abaorokigwa kobeka omokia ase amasomo abo, erio abanasiasa mbabasa kobatumeka. Eng'ana yasirwa nomocounty commissioner o Kisii. Na mimi uwe kijana ya university, uwe kijana ya college, tumelete vifaa ya kusoma. Hii mambo shilingi 400 500 inazungushwa hapo, hiyo ni upuzi, ni usenzi, ni upumbavu. Kama jamii ya Kisii tutakubali hiyo upumbavu? Unataka hiyo upumbavu tukubali? Kama Machogu niwafanyie nini? Niwafanyie maendeleo, si ndio? Kama ni gavana siko bilioni 15 afanye maendeleo, tuone, si kelele. Ningeomba viongozi tushirikiane, wale wataharibu hiyo vitu mbili, maendeleo na usalama, tutashughulikia ipasavyo. Igo nigo omogavana aira ribaga erio koboa efamiri ya nyagosira pole na koreta eng'ora y'omosike Raila Odinga Nigo omogabana aeneke chigasi ase aborokigwa, omorembe ase gusii boigo kogania aborokigwa koigora amongo ase amang'ana ao ao. Nataka nilete salamu za baba Raila Amolo Odinga. Mama mjane, pole mama, tutasimama pamoja, usife moyo, mzee amelala. Lakini mwalimu, ukienda unapokwenda wewe waambie kwamba Kenya na Kisii tuko imara, tutaendelea na kazi nzuri ambayo pia uliacha katika college. Nikimalizia tafadhali wanafunzi, kwa sababu mwalimu wenu ndio amelala. Mimi nataka niseme hivi, tauni hii mtakuwa na amani. Tauni hii tutawapea nafasi, tutawapea nafasi ya kandarasi ambazo zingine zitapatikana kupitia college. Ingoripoteri Gitosini Kiandizi, ninche Julie Kerubo.